Gut oder schlecht? E Bauer hat ein alt Pferd, dat ihm als Erbichtspäerd gedenkt huet, fir Feld zu schaffen. Enges Tags ass sei Pferd an d'Bierger fortgerannt, a wéi dem Bauer seg Noperen dovun erhéieren hunn, hatte se Matleet mat him. Wär de Misère. De Bauer awer huet hinne geantwort, net unbedingt. Eng woch méi spéit ass d'Pferd aus de Bierger zréckkom, mat enger Herd vu wëlle Pferd, an dës Kéier und Noperen hier begleckwënscht an zu him gesot, wat eng Chance. De Bauer awer sot, net unbedingt. Dun, wéi dem Bauer sei Jong probéiert huet, eend vun de wëlle Pferd ze zähmen, ass hier vum Pferd gefall an huet sei Bee gebrach. Jideree wär sich eens, dass dat awer eng schlecht Saach wie. Net de Bauer, hier sot, net unbedingt. E puer Woche méi spéit kommt d'Armee an d'Dorf an all jonke Mann, die bei guter Gesundheit wär, huet missen an engem blutege Kriech kämpfen. Wéi d'Saldote gesinn hunn, dass dem Bauer sei Jong Bee gebrach hat, konnt hier bleiwen. Jideree wär froh, dass de Bauer soviel Glück hat. Eng gut Saach, eng schlecht Saach.